¿Cuánto vale este vuelo, por ejemplo, ida y de vuelta? Y $6.500 más o menos. $6.500 ida y de vuelta y podés meter a las personas que vos quieras. O sea, Hasta 7 personas este avión. Y bueno, íbamos a hablar con el perro, pero bueno, pasó lo que pasó, no pasó nada. pero ponele, hay gente que supongo que debe hacer de decir, voy a Mar del Plata ida y de vuelta, el que quiera ir. Mirá, esto es un mimo, queríamos cagarnos de risa. Lo hacemos. Suponete que yo tengo juicio contra Ñul, que fuimos en avión. Es algo que me va a llevar. Si voy en avión comercial, tengo que ir al aeropuerto, ¿qué? 1 hora y media, 2 horas antes. Tengo que hacer la fila, poca señal, sé qué, que la llamás. Viste que estoy al palo hasta que despegar, que el teléfono, que problema. Irme a Rosario, media hora en este avión, o hora, ponele. Media hora, Y Rosario. después la vuelta también, pierdo 6 horas, pierdo medio día laboral. Pero te prometo que en un día hago más que $6.500.